yan ang pangarabita ikakabsat tumakder tayo kaplaawang kayo tinang pangarabi oray dagiti abuy-buya kada tayo iti online service natin di Facebook kakabsat hallelujah makikadwa kayo kada kami baban iti panangidayaw tayo iti Apo kada giti kanta nga makayayo kini Apo Dios so nga kantaan tayo Monday day majesty sakbay nga kararag tayo kakabsat hallelujah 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 hallelujah. Majesty, worship His majesty, unto Jesus be all glory, honor, and praise. Majesty, kingdom, authority, flow from His throne and to His own, His anthem praise. So exalt, lift up on high the name of Jesus. Magnify and glorify Christ Jesus the King. Majesty, worship His majesty. Jesus who died, now glorified, King of all kings. So exalt, lift up on high the name of Jesus. Magnify, come glorify Christ Jesus the King. Majesty, worship His majesty. Jesus who died, now glorified, King of all kings. So exalt, lift up on high the name of Jesus. Magnify, come glorify Christ Jesus the King of kings. Majesty, worship His majesty. Jesus who died, now glorified, King of all kings. So exalt, lift up on high the name of Jesus. Magnify, come glorify Christ Jesus the King of kings.
worship His majesty. Jesus who died, now glorified, King of all kings. So exalt, lift up on high the name of Jesus. Magnify, glorify Christ Jesus the King of kings. Majesty, worship His majesty. Jesus who died, now glorified, King of all kings. Jesus who died, now glorified, King of all kings. Jesus who died, now glorified, King of all kings. Hallelujah, hallelujah, Lord, hallelujah. Hallelujah, kararag tayo nga rin kakapsat, hallelujah. Makikadwa kayo kada kami, ure pwede kitag buy-buyat online kakapsat, hallelujah. Agdumog tayo, si Papa kumbaba tayo nga umaiti apo kakapsat, ida iting oras, hallelujah, hallelujah. Oh, madaydayaw ka apo, madaydayaw ka, madaydayaw ka. Iti da ito nga rabii manan apo Diyos, hada kami manan apo, iti da ito nga rabii. Tapno idaydayaw da ka baba na apo, da ito nga ramid mi, Ilocano service apo Diyos, hallelujah. Agyaman kami, ti panangaywan mo, ti tunggal may sakada kami, ure pay apo, itigimong mi, tatay bigat Lord, agyaman kami, ti Espiritu Santo, impariknam, ti tunggal may sakada kami, kas apo, adadagito, nga ramiden mi, kas maidayaw ka, babaan apo, iti Ilocano service, o Diyos, hallelujah, ngamsakbay apo, nga may kamiken ka, apo Diyos, sukimatang man dagiti biyag mi, apo Diyos, katno da makitam apo, nga basol, apo, kadagiti puspuso mi, apo, dawatin mi kaditi panangdalos mo, panangpakawan mo, kadagiti so amin, apo, nga saan nga nasayaat, nga naaramid mi, napanunot mi, nasa umi, apo, tababan kadagito'y mabalin mi ti akbasol, apo Diyos. So nga, apo, si Papa kumbaba kami nga dumawat, iti pamakawan ken ka, iti da ito nga oras, apo, tapno dagito'y nga karkararag mi, awan ti lapad nga dumanon, apo, di tatruno ti parabor mo, apo Diyos. Iso nga apo, hallelujah, agyaman kami apo, iti kinaimbag mo Diyos, iso nga iti da ito nga rabii, apo, bindisyon am ti tunggal may sakada kami, apo Diyos, lukatam ti puso mi nga espirituan, apo Diyos, kat dagiti sasaom apo ngayon kam apo, mangagan, apo, madamdama apo, sapay kumatada iti aramidan naman kadagiti biyag mi, amang punno, apo, iti pamati, iti tunggal may sakada kami, apo Diyos, iti da iti nga rabi, apo Diyos, kat ipaima mi ken ka, dagiti nabatbati pa nga oras mi, kasi tultuloy mi, apo, ti mangidaydayaw ken ka, baban ka, dagito nga kankantaan mi, apo Diyos, madaydayaw ka, apo, madaydayaw ka. Agyaman kami. Yes, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Ang penek ikararwag, agbiro ka dito'y lubog. Hindi met masarakan, awan putlo po ka.
Jesus laeng ang pendek kararwa. Ni Jesus laeng ang pendek kararwa. Isulaeng makabalbaliw tabiyag mo. Ikanakatpuno at talna ayat rakupay na yun na. Ni Jesus laeng ng pendek kararwa. Uray adun ikinabaknan ken dayaw magunod mo. Ngem kaawan ni Kristo awan talnaday tabiyag mo. Nuni patay umawag ko awan sirbit kinabaknan mo. Ni Jesus laeng ng pendek kararwa. Ni Jesus laeng ng pendek kararwa. Isulaeng makabalbaliw tabiyag mo. Ikanakatpuno at talna ayat rakupay na yun na. Ni Jesus laeng ng pendek kararwa. Uray adutiki nabaknang ken dayaw magunod mo. Ngem kaawan ni Kristo awan talnaday tabiyag mo. Nuni patay umawag to awan serbit kinabaknang mo. Ni Jesus laeng ng pendek kararwa. Ni Jesus laeng ng pendek kararwa. Isulaeng makabalbaliw tabiyag mo. Ikanakatpuno at talna ayat rakupay na yun na. Ni Jesus laeng ng pendek kararwa. Ni Jesus laeng ng pendek kararwa. Isulaeng makabalbaliw tabiyag mo. Ikanakatpuno at talna ayat rakupay na yun na. Ni Jesus laeng ng pendek kararwa. Uray adutiki nabaknang ken dayaw magunod mo. Ngem kaawan ni Kristo awan talnaday tabiyag mo. Nuni patay umawag to awan serbit kinabaknang mo. Ni Jesus laeng ng pendek kararwa. Ni Jesus laeng ng pendek kararwa. Isulaeng makabalbaliw tabiyag mo. Ikanakatpuno at talna ayat rakupay na yun na. Ni Jesus laeng ng pendek kararwa. Ni Jesus laeng ng pendek kararwa. Isulaeng makabalbaliw tabiyag mo. Ikanakatpuno
laeng ang penegkaranwan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Wan kakabsat, ni Apo Isus lang timang peneg ti kararwa tayo kakabsat. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Sa runuto yung dati nga kantaan kakabsat, arabidin na kadu Apo. Hallelujah. Hallelujah. Arabidin na kadu Alub Pasikat natin, ito'y biyag ko. kasasaad ko imatangan basbasul ko kat iugasan tapduduman dalus kaday tuy biyak Om Dasa Apu na agas nasakit ko kemang punasti ladingit ko balinek na kado apu anak kaday tuy biyak magbalinen na kaduapu yes oh God hallelujah anatulnug nga agipet mo
Hallelujah, Lord. God. When Apo, Hallelujah. madaydayaw ka, kas Apo iti kinantami. God. Pagbalinin na kami, Apo, nga natulnog, nga dipen mo, Apo Diyos. Hallelujah. Hallelujah, Tapno matagi kwami, Apo, iti biyag ngag nanayon, Apo, nga Amen. isagsaganam kada kami, Apo Diyos. Hallelujah. Apo, gyaman kami, iti dayto nga rabiin, alpasan ti panangidayaw, miken ka, kat Apo, hallelujah. Tumakderan, Apo, tay ayatem nga dipen mo, Apo Diyos. Hallelujah, ti dayto nga oras, dawaten mi kadi, ti panakikadwam kada kami babaan, Apo, ti Santong Espiritum, Apo Diyos, ibabam kad, Apo, iti Espiritu Santum, iti nagtitingaan mi, baban kay, iti aramatem nga, ay ayatem mi, Apo nga dipen mo, Apo Diyos. Hallelujah, dawaten mi, iti pananglingad mo, iti krus mo, Apo Diyos. Hallelujah, ipaay mo kadi, iti anointing of the Holy Spirit, Apo Diyos, tapno mayibkas na, Apo, dagiti sasaom, Apo, kadagiti nagtitingaan mi, Apo Diyos. Dawaten mi kadi, Apo, iti panangidalad mo, titunggal may sa kada kami, saan kumang masayang dagitoy, Apo, nga sasaom ngayon kang manggagan, babaan kadagiti sasaom, Apo, madaydayaw ka kat, Apo, aramidin naman ng, Apo, tinakay panggupan dagiti sasaom, iti dayto nga oras, Apo Diyos, kat, Apo, luktam ti panakaawat mi, Apo, nga na espirituan, uray, pwede kitag bibuya kada kami, Apo Diyos. Hallelujah, sapay kong matamayin dengan damalpas da, Apo, nga denggan dagiti nga sasaom, Apo Diyos, kat aramidin na, Apo, nga aramidin dagiti nakaipanggupan dagiti sasaom ka, dagiti biyag dagiti nagpamatiken ka, Apo Diyos. Nga, Apo, ipaimamiken ka, ti ayatim, Apo, nga dipen mo ngayon karamaten, dahito iti dawat ken kararagmi, iti napatag-unay nga nagan Isus nga po mi. Amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Naimbag nga rabii tayo amin, patpatgan nga kabsat na sipngeten. So, nagbaliw ti oras tayo iso nga nalamiis kada nasipngeten. So, kablawan kayo, tinay ito nga rabii, tinapateg, ganagan niya po tayo nga sus, agyaman tayo iti apo, ti kada tayo manen amin itatay, ti dahito yung rabi, ti panagmaymay sa akin, panagkakadwa tayo, nga agdaydayaw, kaya nagdengeg manen, kadag tinapateg, nga sasao ti apo, itay ti dahito yung rabi, praise God, hallelujah. Sangwen yuman, dagita kaabayo, kakabsat, ket itad yuman ken kuanay, iti kasamitan nga isem yu. Praise God, hallelujah. So, kitain nyo, mapaisem tayo, dagita kaabay tayo, ti kasamit, dajay isem tayo, praise God, hallelujah. Dajay isem nga nasamit kat han nga makadiabetes dajay. No dikat di makaparagsak, makaagas dajay, praise God, hallelujah. Glory to God. Naimbag niya po Diyos kakabsat, ket dayawen tayo launay ti apo, itata adda tayo amin itata iti dayto nga rabii tono Domingo ket awan ti gemong tayo iti kasto nga oras masapa ti gemong tayo no Domingo kakabsat alas 3 ti oras ti gemong tayo no Domingo ket madanon tayo iti maikapat nga tawen ti Commission for Christ Fellowship, praise God. So may isa tayo ito nga agdaydayaw into no Domingo kakabsat dagitay magigimgimong ti bigat dagita magigimgimong iti rabii agmay may isa tayo ito iti alas 3 into no Domingo, praise God, hallelujah. Iso nga awan ti Ilocano into no Domingo, Tagalog, English tayo ito ng Domingo, praise God, hallelujah. So kada kayo kakabsat nga mangsubsubaybay, iti daytoy Ilocano service, kamlawan na kayo, iti napatay. Ganagan niya po tayo nga sus, iti daytoy nga rabii, agyaman kabilaunay, ta ipakpakamuyo kada kami, nga agbuybuyak, kaya nagdengdengeg kayo, iti daytoy nga serbisyo kakabsat, praise God, hallelujah, ket baragragsakan kami launay, nga adda kayo nga
mangpadpadaan ken agdengdengeg agbuybuya kada kami, praise God, hallelujah. Kada kayo dita Pilipinas, oremet kada kayo dita Hawaii, ditoy Amerika, iti Australia, kablaawan da kayo amin, kakabsat. Itay ito'y nga rabii, tinapatay ganagan niya po tayo nga Jesus. Idi Lunes sa daya, dati nag-message nga jay sermon kano ket matamtamaan, ket kuna nga agyaman kano kaniya po Diyos ta matamtamaan ti sermon. Praise God, hallelujah. So, agyaman tayo kabsat ta, adagayam papanan ti adagayam ti papanan ni Apo Diyos, nubang madengeg, dagiti agdengdengeg, madaydayaw tinapatig, nga nagan iti Apo. So, iti daytoy nga rabi, agkararag tayo kadi, Apo, iti daytoy nga gundaway, daytoy adipen mo, nagtakderen, tapnon aramatem, Apo, nuanyaman kadi, ti kayat mo itata, nga ibaga kada kami, palubusan da kaapo, ngagsaw kada kami itata, nuanya ti kasapulan, dagiti biyagmi, nga na espirituan, ibagam kada kami, Apo Diyos, takayat mi, Apo, ti mababalaw, kayat mi ti maisuro, kayat mi ti sumayaat, kadagiti panagbiagmi, nga na espirituan, amami nga nailangitan. Apo, bendisyonam kadi, dagiti nga kakabsat, isudang agdengeg, urepay kadagiti agbuybuya, ken agdengdengeg kada kami itata, iti live stream, Apo, iti Facebook, kastameten iti YouTube, dawatik kadikan kaapo nga bendisyonam dagiti nga kakabsat nga agdengdengeg, sapay kadi Apo nga sagidem, dagiti pagdengeg da, sagidem ti puso da, ket imulam kadi ti saom, kadakwada Apo nga addaan iti ayat, addaan iti panangpateg, da kumaapo ti saom amang egdayta iti daytoy nga rabii. Mariknami kumati presensyam, bendisyonam ti adipen mong aramatem, dawatek kadi Apo nga aramaten nga kalasugan ti bendisyon, ket ilinged mo kadi Apo, dahi na cross niya po mi Jesus, iti biyag ko Apo, tapnon sika kumatinang nangruna, nga makita da ita iti daytoy nga rabii. Amay kaputinagan na Jesus nga po mi, dawatek amin dagitoy. Amen. Praise God. So, itultuloy ko kada kayo ti mensahe iti Domingo, may papan iti tiyempo ti panagdakkel. Praise God. Hallelujah. So, when, kunayos, manen siguro ita ti dayto yung arabi dakkel akon, hangkon masapol ti dumakkel pay. Ngem no digi babasit, Lord, padakkelin nakpay. So, han nga daytoy bagi tayo, ti kasapulan nga dumakkel, kabsat, ngem tinangnang runa nga, iyag ko kada kayo, ket daytoy na espirituan, nga biyag tayo, iso ti kasapulan tayo, ti dumakkel, madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Kunak iti Domingo, nga ti problema, nga dakkel, nga nakita ni Santiago, kadagiti uneg, dagiti iglesia, kakabsat, ket dayjan na Christian one, kel. Awan ti na Christian one, nga panagdakkel, dagiti mamati, dayjan mapapan iti uneg, iti simbaan, mapapan iti uneg, iti pagdaydayawan, mapan kadagiti uneg, dagiti kapilya, nakita na kakabsat, nga ti ipapapan ken kadda dagito nga tao addada dagiti masapol nga mapabaro kadakwada, addada dagiti masapol nga mababalaw kadakwada, addada dagiti masapol nga mapasaya at kadakwada. Tapnon iti kasta ket makita ken adda kuma ti dakkel nga papanan ti sao ni Apo Dios nga mangmangegda ken papapanda iti uneg iti simbaan wenno iti uneg iti pagdaydayawan, madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Isu nga dagitoy dagiti nakita ni Santiago kabsat. Isu nga kunak manen ita iti daytoy nga rabi ulitek kadi dayay teksto tayo iti kapitulo 1 bersikulo 1 iti Santiago kunana patgek agakabsat kablaawan kay amin at tao ti Dios
naiwaras-waras iti entero alubong. Siak ni Santiago ngagsarserbi iti Dios ken ni Apo Yesu Kristo ang nagapuan daytoy asurat. So dayjay surat nga insurat ni Santiago kabsat ket saan nga naggapot iti tao. Saan nga inaramid iti tao. Ngem daytoy nga insurat ni Santiago nga iparparang ken ipagpakita na iti iglesia ken dagiti mamati ana iwaras-waras iti sangalubungan ket dayjay biagda nga na espirituan isukuma ti masapul nga asikaswen dagiti tattao nga mapapan iti uneg ti simbaan mapapan iti uneg iti kapilya tapno iti kasta ket sumaya atda. Iso nagsurat ken imbaga ti espiritu ti Apo ken ni Santiago nga masapul nga ibaga na daytoy. Saan nga mabuteng? Saan nga agdanag? Gaputa adda ti Apo ken kuana. Tapnon maibaga na kinapudno ti sao ni Apo Dios iti kadagiti tattao madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. So iti Domingo kabsat naodi nga mensahe nga naiyag ko kada kayo ket dayjay imbes kumanga taraon tinataengan ket taraon nga natangken when dayjay tinataengan ket kanen na kumaket dayjay kanen kuma iti nataengan ti kanenan nga mamet pay ta gatas met pay laeng anya kakabsat gatas pay laeng. So ako nag Domingo padasen nga ngalan detay mamador ni Luke tapno no agmamador tayo when no alaen tayo deti tamudo tayo deti ima tayo ket mulmulmulan tayo agtutugaw tayo anya nga itilanga tayo hanga na pintas ubing pay laeng isu saan nga hantayon nga nataingan hantayon nga nataingan tayon hantayon nga hantayon nga ubingen kakabsat masapul tayo ti dumakkel masapul tayon ti mapasayaat kadagiti panagbiag tayo kabayatan na nga mapapan tayo sumsumrek tayo it kadagiti uneg dagiti pagdaydayawan iti Apo. So itutuloy ko ti mensahe kabsat ti problema pa ay anakita ni Santiago ket kababalin dagiti babasit nga ubing. Problema anakita ni Santiago ket kababalin dagiti babasit nga ubing. So daytoy ti kababalin dagiti babasit nga ubing. Ang mabalin nga aramiden dagiti nataengan. Kakabsat nga aramiden dagiti nataengan. Umuna nga nakita na impatient in difficulties. Dayjay awan ti anos iti tiempo ti rigat awan ti anos iti tiempo ti bagyo wenno kapadasan iti panagbiag. Padasen ta gaputan ni Luke met lang ti ubing ditoy. Padasen tayon ni Luke. Dumawat iti gatas ken ni Sister Unity. Ket agbayag-bayag ngamangted iti gatas ken ni Unity ken ni Luke. Agsangit dayta. Agsangit. Ti kayat na no gatas kunanan adaken ko ana ited mo asigod da gatasen nga inumen na. Awan ti anos na. Kasta no daduma dagiti nataengan. Pera ludors buenos ngem oray pera no natamaan tayo ket nangarod isumet ti agpaiso. Oray sakmet no daduma. Ti kayat kun adati sapulek adat ijayen ngem agsapulak met pay. Isu nga masapul nga adati anos tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Masapul nga dati anos tayo. Isu nga no daduma ket kasla tayo ubing. No daduma no adati masapul tayon. Dagos nga adat ditan. Dagos a masapul tayon. Isu akong kunak mo ko detay Apo ko mi ijebalay. No agsapul ket kayat na adat ditan. Isu ako nakkenkwana kunak mo ko detay Apo ko mi nga use your eyes not your mouth. Kunak mo kakenkwana. Isu nga hangagununin. Tano hangkong haming ibagat kas ay na tilada ti iburburagit nan tilada ti araramiden nan
no hamungay hanmi ibagat kas jay. Isu ang sursuruan mi nga masapul nga saraken na dayay birbiroken na. Isu nga kakabsat masapul nga maadan tayo ti anos. Padas ti panagbiag, ada ti problema iti panagbiag. Kitayan tayo dito is Santiago Kapitulo 1, versikulo 2 ken 4. Kunana ditoy, ibilang yo, aragsak, nuaglakam kay, iti amin nakita, ti pakarigatan. O, makita yun ditoy. Kakabsat, ibilang yo, aragsak, nuaglakam kay, iti amin akita, iti pakarigatan. Ti panagbiag, kakabsat, kets amo tayo nga, saan akanayon nga, ragsak latta. Ti panagbiag ket saan met akanayon nga adda dagiti aglablabunan wenno adda latta ado akasapulan tayo iti panagbiag. Adda ti panagkurang, adda tiyempo nga maawanan tayo kadagiti panagbiag. Masapul nga kunana ditoy nga aglasat tayo met kadagiti pakarigatan tayo, kadagiti panagbiag tayo, adda dagiti tiyempo nga adda dagiti paglasatan tayo nga pakarigatan iti panagbiag tayo. Ket no agdalan tayo kadagitoy apakaparigatan tayo ti panagbiag. Kakabsat, masapul nga adda ti panaganos kada tayo. Adda ti panaganos kada tayo. No di tayo aganos, masapul nga sursuruan tayo kakabsat daytoy. Kunana ditoy verse 3. Ditoy verse 3. Agsipod tamuyo no agbaleg iti pamatiyo, amang saranget iti kastang arigat, pataudan na ti anos yo nga agiptor, madaydayaw ti napateg, nga nagan iti apo. Isu nga no, adda ti panaganos tayo, kadagiti pakarigatan tayo, kadagiti panakasubok tayo, kadagiti kapadasan tayo, kakabsat, kadagiti panagbiag tayo, masapul nga magnatayo kadagitoy, nga pakarigatan. Ket dumagnatayo kadagitoy apakarigatan wenno problema kadagiti panagbiag tayo. Sursuruan tayo ti sumaranget. Saan tayo nga paabak? No di kat di pagbalegyan tayo kuma daytoy nga rigat, pagbalegyan tayo kuma daytoy apanlubok iti panagbiag. Madaydayaw ti napateg nga nagan iti apo. Ket kakuykuyog na daytoy apanagiptor ti panagananos. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti apo kabsat. Isu ako natay no duma aganos kabagi tadi kamet nagpadi. Nagpadi kami met kani Pastor Rodi. Adamod lat tarigat, adamod lat na problema. Kabsat amin nga tao. Aglasat kadagitoy pakarigatan, aglasat kadagiti problema iti panagbiag kabsat. Ngem kakuykuyog na ti panaganos. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti apo. Padi man, pastor man, aglakam. Kadagiti pakarigatan ti panagbiag. Aglakam kadagiti problema ti panagbiag. Ngem masapulaeng ti panagibtur tayo kadagitoy. Ket kalpasan ti panagibtur tayo kabsat. Ti apo isu ti tumulong tapnon pagbalegyan na tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti apo kabsat. Saan tayo nga paabak? Saan tayo apaabak kadagitoy? Nga pakarikutan, pakapadasan tayo, kadagiti panagbiag tayo, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti apo. Versikulo 4, kunana ditoy, managibtur kayo kuma akanayon, ket awan pakapilawan ken pagkurangan nyo, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti apo. So, kakabsat, masapul nga managibtur tayo kuman no kuman wang nga arado ket uray kasanot kapudot na urahan mo paglublob naken adatinwang ko idi bengbeng kaga kung nagtaltalo nak adatinwang ko idi ko nga nuhang ko nga paglub naken mabalin talagang naibtor na undor daytoy nga nuhang nga han na nga han uray kasanot ti ba uray agmalmalem talaga nga ibturan na ti panagarado na. Urahan mo pagdigdigusen. Adda kakas diyan nga nuwang. Kakabsat isu nga masapul nga ti tao no adda dagiti pagproblemaan tayo.
at dadagdi pagkapadasan tayo ti panagbiag kakabsat, managibtur tayo kuma. Han tayo nga paabak, tano paabak tayo, katawaan na tayo, dahil mang parparigat kada tayo, dahil problema tayo, dahil kapadasan tayo, katawaan na tayo, maragsakan. O abakek daytoy kunana. Abakek daytoy. Ngemno kakabsat, makaibtur tayo. Awan pakapilawan tayo kini Apo Dios. Ket kunana awan pakapilawan na daytoy, naanos daytoy anak ko. Praise God. Pagbalaygyek daytoy. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Saan tayo ko mga kaslaubingen. Ti panagpanpanunot. Saan tayo ko mga kaslaubingen. Ti panagbiag. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Nataengan tayon. Masapul nga kunak iti Domingo. Masapul nga ilawlawa tayo, ti panagpanpanunot tayo. Masapul nga adu tayo, nga panunuten. Madaydayaw tinapateg, ganagan iti Apo, ti aramiden tayo, kadag ti panagbiag tayo. Praise God, hallelujah. May kadua, sa talking but not living the truth. Agsao, ngem saan namit, nga pagbibiyagan, ti kinapudno. Dayay bagbagana, hanamit nga aramiden. Kastoy, kaabsat. Kasla ko madayay ama. Ket kunana ija anak ko. Kunana ija anak na. Anak ko, hangkang nga agsigsigarilyo hangkang nga umin-inom kuna ija ama na. Ibagana ija anak na. Itatta, dahito yung ama, weno dahito anak. Ni makita namit ni tatang na, weno ni daddy na, weno ni papa na. Dahil isursuro na ket han namet nga araramiden. Isumet ti mga araramid. Hang madiakas jay. Masapul nga, noan niya dahil ibagam, aramidem, tapnon suruten na ka. Madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Noan niya ti aramid ibagam, aramidem, tapnon suruten na ka. Ngem no ibagbagam, ket araramidem, han na kang kasuruten. Han na kang kasuruten. Iso nga, padasa, ijay lokos ti no agsaod ti tataw idi ijay aglalo di ubingak pay ay na Apo ti rumar tingay waddad dakes talaga nga nagkabagbagas nga dakes ti rumar kadag tingay wadda inton agsaoda ti dakes kadag anak da daya anak da pagsawan ng tumet iti dakes di amana di inana. Iso nga, makita yung absat, saan ang masapul nga noan niya, dagiti ibaga tayo, naanad tayo kuma, madaydayaw tinapatay, nga nagan iti Apo. Saan tayo nga bugbugkawan nilok. Tano bugbugkawan tayo nilok, bugkawan na tayong tumet bugkawan na tayong tumet. Iso nga han tayo bugbugkawan, iso nga han tayo bugbugkawan ti ubing. Tapno rin kasta, han na tayong tumet nga bugbugkawan into nulumakay ken bumaket tayon. Hallelujah. Praise God. So, kitaan tayo dito ay Santiago. Kapitulo 2, versikulo 14. Santiago 2:14. Kunana, kakabsat ko, anya ti magungguna ti agkuna, nga dapamati na. O, kita nyon. No, dinamit ipakita kadagiti aramid na. San naka amay salakan ti kasta apamati. O, agpaiso dahito yan. Ulitek kadi, kakabsat. Kakabsat ko, anya ti magunguna ti agkuna, nga dati pamati na. No dinamet ipakita kadagiti aramid na. San naka amay salakan iti kasta apamati. Isu nga kakabsat, masapul nga no ibaga tayo nga haan nga saya at datayo ti masapul nga pagtuladan. Hantayo nga aramiden, dayay ibagbaga tayo asaan nga nasayaat. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Pagbiyagan tayo kuma, aramiden tayo kuma, dayay kinapudno, kadag iti biyag tayo, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Kang runaanan kada tayo nga mamati. Kang runaanan kada tayo nga mamati. Masapul asursurwen tayo, iti agbiag anapudno, iti panagserbi tayo ken ni Apo Dios. Agbalin tayo kuma anapudno kadag iti panagdaydayaw tayo. Makita kuma dayladawan ken biag nga po tayo nga sus kadag iti biag tayo. Hindi kumaapo tayo nga sus
iti pagtuladan tayo, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Isu nga, agsao tayo kuma, kakabsat, iti kinapudno, ket pagbiyagan tayo kumamet, iti kinapudno. May katlo, no control of tongue, awan ti panakakon, hantayo amatengel, iti dila, kakabsat. Santiago Kapitulo 1, versikulo 26. Santiago 1:26. Mabalin amamati ka, anaimbag ka a Kristiyano, ngem no, di mo matengel ti dilam, alilawem ti bagim, taawan serserbi ti kinarelihiyosom. Makita tayo dito, ikabsat. Awan ti pan nakatengel, no han tayo amatengel, dagiti dildila tayo. No saan tayo amatengel, dagiti dildila tayo. Isu ako nana, mabalin amamati ka, naimbag ka a Kristiyano, naimbag ka, kang kanayon, nga mapantayo ti simbaan, kanayon amamantayo ti kapilya, agdaydayaw, ag praise the Lord, ag hallelujah. Ngem no, di mo kunana matengel ta dilam, alilawem tabagim, taawan ti sarserbiti kinarelihiyosom. Isu nga, ululbudan tayo laeng, dagiti magbagi tayo, luklukwen tayo laeng, dagiti magbagi tayo, kakabsat, gusto nga hantayon nga ubing, no diket di agbalin tayo kuman nga nataingan, madaydayaw tinapateg, ganagan iti Apo, masapul kuman nga tenglen tayon, dagiti dildila tayo, tenglen tayon, dagiti dildila tayo, di tayo kumamet alilawen, dagiti bagbagi tayo, tawan serserbina, dagitoy, serserbina ti kinar relihiyosom, kunana ditoy. Isu nga kunana ditoy, if we cannot control the words that come out of our mouths, come out of our mouths. Kung nag-idatayan, ulbudan tayo, dagiti bagbagi tayo, ken luklukwan tayo, dagiti tao, ang makakit-kita, kada tayo, kakabsat. Isu nga, masapul a kontrolan tayo, dagiti dildila tayo, dagiti ngiwat tayo, tapno niti kasta, kat dagiti kumalaeng makaparagsak, makayayo, ken ni Apo Diyos, iti mabalin tayo nga aramiden, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Santiago Kapitulo 1, versikulo 19, ken 20, kunana ditoy, ayatek akabsat, amwen nyo daytoy, si sasagana kuma titunggal may sa adumngeg iti sabali. O, dayto yan. Si sasagana kuma adumngeg iti tunggal may sa iti sabali. Isu nga, dumngeg tayo met, no adda ti sabali, mangbagbagak adda tayo, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo, uray no kasanot, kababa, dayjay addaken kuana, no nasayat, dayjay maibagana, apay nga di tayo awaten, apay nga di tayo dunggen, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Isu nga kunana, dito nga dumngeg ti sabali, ngem natanang nga agsao, ken di nalaka nga agpungtot, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Isu nga, no, dagiti dildila tayo, dagiti bibibig tayo, kabsat, natanang ti panagsao tayo. Natanang ti panagsao tayo. Nasayaat ti panagsao tayo. Ni Solomon kunana, no nasayaat ti panagsao tayo, ket makaagas, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo, makaagas, nasayaat a panagsao tayo. Isu nga, kunana dito verse 20, saan amagunod ti pungtot ti tao, tinalinteg a pagayatan iti Dios. Isu nga saan tayo amagunod? Ti panagpungtot ti tao, kabsat. Han tayo magunod daytoy. No adda ti kalikagon tayo, han nga maalat pinungtutan, han nga maalat innungitan, han nga maalat binugkawan, han nga maalat ti anyaman pa dita. Maalat tinasayat atungtungan. Maala itinasayat nga panagsao. Maala itinasayaat nga pamagbaga, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Kakabsat, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. May sapay, nga sursuruan tayo, masapol ti self-control. Self-control is the key to Christian life. Madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Ti kinamanagtepel, isu dayto iti tulbek tina Christian 1 a panagbiag.
madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Daytoy no daduma, di tayo maaramid no daduma, nakangag tayo laeng, iti may nga sao, ay na, umihingar kan. Da kami, iti Ilocos kunana, kasla kala ampu kunada. Day ampu ka, dete lames nga siit amin nga bagina. Isu nga kunami, iti Ilocos, kasla kala ampu kunami ukwa. Isu nga, sumgar day lames, no sumgar day rumuar day kwan, day siit nan. Kasjay. Kabsat. Isu nga, no dumakas ta ti tao, nakangaglat basit, ay na Apo, kayat mong kat lumabang kan, kayat mong kat anyapampay. Isu nga, masapul nga tenglen tayo, dahito iti kunak manen, dahito no daduma, di tayo mararamid, dahito no daduma, ti malipatan tayo dahito, nga sa uni Apo Diyos, kabsat, dahito self-control. Isu nga kunan dahito, self-control is the key to the Christian life. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. 1 Peter chapter 1 verse 5 and 6. 1 Peter. Chapter 1 verse 5 and 6 kunana. Gabuti daytoy ikagumaan nyo nga inayon ti kinaimbag iti pamati. Ti kinaimbag inayon nyo ti panakaammo inayon nyo ti panagtepel. Verse 6, kabsat. Inayon nyo ti panagtepel. Iti panagtepel, ti panagiptor, ti panagbuteng, iti Diyos. Madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. So, makita tayo dito iti makunkunang self-control, di panagtepel, ayate na kabsat. Iso nga kunak manen. Ananadan tayo, no daduma ti panagdenggeg tayo, no daduma, kasla sumileng ti panagkita tayo, no daduma, no nakangeg tayo lang iti may nga sao, nga no daduma ket makapasakit, no daduma, ngem, kilaing masapol, self-control, madaydayaw tinapateg, ganagan iti Apo. Isu nga ulitak manen, dahito, no daduma, ti saan tayo, malipatan tayo, nga saon ni Apo Diyos, kadag iti panagbiag tayo, kabsat. Isu ako na iti panagtepel, ti panagiptor, panagbuteng, ken ni Apo Diyos. Isu nga, nung panagtepel tayo, adamiten ti panagiptor, ijamangeg tayo, madaydayaw tinapateg, ganagan iti Apo. Isu ako na, duma, no, may lawlawan, adot tattao nga may lawlawan iti daytoy, kabsat, no, hantay, ti tao nga saan ang managtepel, saan ang managiptor, adot may lawlawan, adda pumatay, adda rumaot, adda ti mapan na pagsasawanen, han na matengel, da baginan, isu nga masapul, no daduma, adda jemet, agan anawa, agtal naka, ngem no adamot nga anawaem nga pagtalnaen, Apo, adamot nga rumasok, jerik nana, adot kasta nga tao, isu nga, datayo kuma nga mamati, kabsat, ti Apo kunana, no addan dagiti problema tayo, addan dagiti pakarigatan tayo, addan dagiti nga dumtengen kunana, kunati Apo anak ko, agtalna ka. Isu kumamet ten di tiempo agtalna tayo. Ngem adot kunak manen, adot tattao nga di damatengel, tiriknada, makapasakit da, makapagsaoda, ket daytoy ti pakadadaelan. Ngem kunana dito panagiptor ket adameten iti panagbuteng ken ni Apo Dios. Isa kunana agtalna ka, tumangad ka ti langit. Praise God. Isu nga adda ti panagbuteng ken ni Apo Dios. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo kakabsat. Galacia kapitulo 5 bersikulo 22 ken 23. Latak dayto nga bersikulo. Kadayon nga madagdakamat tayo, mausar daytoy nga bersikulo kakabsat. Ngem amuyo kadi, kunak manen, daytoy ti maliplipatan tayo. Daytoy panagkunana ditoy. Basay kadi, ngem ti espiritu, patauden na ti ayat, rago, talna, anos, kinamanangasi, kinaimbag, kinamanagtalek, kinapakumbaba, nadaduma, agpatingga tayo ditoy. Awan daytoy yen, maududin. Ibati tayo daytoy. Anya daytoy maudi, kakabsat, kinama
nagtepel. Self-control. Bungat espiritu daytoy. Isu nga, daytoy ti masapul, kabsat. Aglalo kadagitoy nga panpanawen, aglalo kadagitoy nga aldaw. Kabsat, panawen ti pandemic. Masapul lang managtepel tayo. Face mask manen. Ay apo ang yakit din. Masapul lang tepel tayo. Praise God. Hallelujah. Isu nga kakabsat, dagitoy nga daytoy bunga ti espiritu. Ilipas tayo nga basaen, ilipas tayo nga basaen daytoy. Bunga ti espiritu. Hantay patpatingga daytoy kinapakumbaba. Masapul nga ituloy tayo daytoy maodi ako na kinamanagtepel ken kinapakumbaba ken kinamanagtepel. Madaydayaw tinapateg ganagan iti apo. Abay kumangamin nga di na kumangamin nga ta inyon unar ti apo daytoy sao nga kinamanagtepel ket inyon udi na dayi ayat. Ana ngem hanmet inyon unana daytoy ayat nga isu ti bunga ti espiritu. Bunga ti espiritu. Ngem uray naud udi daytoy nga bunga ti espiritu kakabsat nga dinakamat dito'y Galacia, masapul nga arambidan tayo, masapul nga pagbiyagan tayo, madaydayaw tinapateg nga nagan iti apo. Ulitek manen, saan tayo ni obing, tarigagayan tayo tiagbalin nga nataingan, nga na espirituan, ayayaten akabsat. Efeso Kapitulo 4, versikulo 29. Kitaan tayo dito Di kayag sao, iti makapasakit, o sa renyo laeng, dagiti balikas anasayaat, ken may parbeng, tapnon matulungam, ti si asinuman aka sa uyo. Matulungam, ti si asinuman aka sa uyo. Praise God. Hallelujah. Isu nga, kakabsat, anadan tayo, dagiti dila tayo. Di kayo agsao, iti makapasakit. Amen? Amen? Amen. Praise God. Hallelujah. No dikat di kunana, usaren nyo laeng, dagiti balikas, nga nasayaat, may parbeng, tapnon matulungam, ti sa sino man aga sa uyo. Hantay ko mga sao kadagiti balikas nga makapadagsen. Nasayaat no, bulldozer, grader, wenwan yaman pay, ngem no usaren tayo, dajay apo, balikas wenno saon nga makapasakit narigat daytan kakabsat. Isu nga masapul nga sursurwen tayo. Isu nga sursurwen tayo ti agsao. Dayjay kumamatulungan tayo. Hantay ko mga agbalin nga makapadagsen ije kabsat tayo. Hantay ko nga agbalin nga makapadagsen. Saan tayo ko mga datayo dadagsen. Dagiti kakabsat tayo. No diket di datayo kuma ti makaipaay ti makatulong kadakwada. Madaydayaw tinapatay ganagan ti apo. Magbalin tayo ko mga agas. Kadag iti biyag tayo madaydayaw tinapatay ganagan iti apo. Sumaganad kabsat. Ang nakita ni Santiago nga kababalin ti ubing. Fighting and coveting. Dayto iti kunana ditoy Santiago Kapitulo 4, versikulo. Anya, ti pagtaudan, dagiti panagsusupyat, ken panagririyo. Aggapuda, kadagiti dakes at arigagay. Kanayon, agbibinosor, iti unegyo. Ado, abambanag, ti tarigagayan nyo. Ngem, di kayo matagikwa ida. Ken sidadaan kayo, apumatay. Aguman nyo, dagiti bambanag. Ngem, awan pay, magunod yo. Isot gapuna, nga makiriri, ken makikabil kayo. Di yung maalat ti kayat yu, gaputa di kay met agdawat. So, kasto ti ubing. No, dati kayat ti ubing, alain na. No, han na maala, dahi alain na, makiapa, when agsangit. Han? Dahi ubing. Makiapa, no, dati kayat na, ket aglalo no, kayat na dahi ayam, nga ayamin di pada ng ubing. Alain na dahi. Alain na. Dahi ubing. Kakabsat. Isu nga, kunana ditoy nga hantayon nga ubing nga makiapapay. Agalatis, kukwa iti sabali. Kakabsat. Isu nga, ibagana ditoy nga anyada dagiti pagtaudan, dagiti panagsusupyat ken panagririyo. Aggapuda amin kadagiti dakes at rigagay.
Ket kanayon nga agbibinlosor iti unegyo kakabsat. Isu nga masapul nga datayo nga nataingan hantayon nga agpanpanunot akas laubingen. No di ket di tarigagayan tayon nga agbiag amakayayon ken ni Apo Dios madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isu nga ti dagiti tattao iti daytoy nga lubong si dadaan da apo matay. Si dadaan agagum da kadagiti banbanag nga tarigagayan da tapnon magunod da. Isu nga kunana gapuna makiriri ken makikabil kayo di yumaala ti kayat yu gaputa di kay met ngamin agdawat. Isu nga masapul nga no adda tarigagay tayo adda ti dawaten tayo dumawat tayo ken ni Apo Dios. Madaydayaw tinapateg ganagan ti Apo. Ket dayta ited to ti Apo kada tayo. Kabsat san tayo nga adu dagiti tattao nga alaen da ti kukwat ti sabali. Ket ibagana daduma kukwak dayta. Dagak dayta, batog ko dayta, kukwak dayta. Ngem kakabsat daytoy ti adu apaggapaan pagriririan no daduma kadagiti iti panagbiag. Sabali pay nga nakita ni Santiago kakabsat nga problema iti maysa nga ubing collecting material toys agornong ti ubing kadagiti adu nga ay ayam na kasta ti ugali ti ubing ngem into no dumakkel hanan tumet maalam dayjay inurnong nahan padasem man dayjay itatanga dakkel tayon dayjay inurnong tayo ay ayamen tayo pay lang guyo den tayo pay laeng ana dayjay truck ingkat ijay seremon tay guyo dem dayjay hanga na sayaat isu nga no daduma kasta no daduma iti tao kakabsat no daduma isu nga kun hantayon nga ubing hantayon nga ubing pay Santiago kapitulo 5 bersikulo 1 ken 2 kunana Santiago kapitulo 5 bersikulo 1 ken 2 ita denggendak da kayo ababaknang agsangit ken agdungaw kayo gapu ka daydidigra ama pagtengyon to verse 2 nadadaelen dagiti kinabaknang yo sinangan dagiti pagan-anay yo no so makita yo kabsat ti tao dagiti orornongen tayo iti dayto nga biag madadael da amin hantayo no daduma dagiti orornongen tayo no daduma ket isut pakaigawidan tayo dagiti adda kada tayo isu na daduma adot mabutay nga matay ta didakayat nga matalawan dagiti dungar ornongen da dagiti addak ije uneg dagiti pagtengan da adot ay nahan jak matalawan ije balay mi kunada handa matalawan aja balay da ta adda ngamin ornongen da isu nga narigat do daduma isu nga hantayon nga ubing pay kabsat hantayon nga ububingen masapul nga masurasuro tayo kuma iti agbiag ken agpanpanunot then anatayngan dagiti orornongen tayo ti dayto nga biagnya di kinantay tayo itatay nga awan serbida dagiti kinabaknang iti dayto nga biag kabsat mapukaw da laing dayto kasta ti ubing dayjay ubing nga nagurnong kadagiti adu nga ayam na mapanawan na dayta habang nga dumakdakkel madaydayaw tinapatay ganagan iti Apo kastamet dagiti kinabaknang ngorornongan tayo iti dayto nga biag kakabsat matalawan tayo dayta iti dayto nga biag madadael dayta ngorornongan tayo isu nga gaput ta daytoy kakabsat nga ibagbagan ni Santiago ket masapul laeng daytoy kada tayo timakon ko na nga spiritual maturity ket masapul nga irugi tayo nga eksamenen sukimaten manipud kadagiti bibiyag tayo daytoy no anya tayo itatta iti daytoy ngal daw where we are in the Christian life no anodtoy tayo iti biyag tayon nga na espirituan no anyan tinadanon tayon kakabsat iti panagbiag tayo nga na espirituan umuna kuma amadanon tayo iti panagbiag tayon anak Kristiyanuan kakabsat ket masapul nga mayanak tayo nga mabalbaliwan madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo masapul amayanak tayon nga mabalbaliwan
ni Nicodemo, iti saludsod na ken ni Apo Jesus, gaputa imbaga ni Apo Jesus, Nicodemo, masapul ken katimayanak ang mabalbaliwan. Kuna Nicodemo ken ni Apo Jesus, Apo kuna na, masapul ka di palaeng agsubliak, iti anakan ni nanang kutap nun mayanakak manen. Nakadagdakkel nga tao, agsublit, iti anakan ni nanang nahanen tilang imbaga ni Apo Jesus ken kuana, no ti tao na yanak iti lasag na mayanak met iti espiritu madaydayaw tinapatay ganagan iti Apo. Isu nga kati tao kabsat masapul na ti pannakayanak a mabalbaliwan madaydayaw tinapatay ganagan iti Apo. Tapnon mapapigsa tina espirituan nga biag tayo. Iti pannakayanak tayo mabalbaliwan. Ket inton mayanak tayo mabalbaliwan at dametten dayjay makunkuna a biag nga nataengan kadagiti bibiyag tayon madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. May kadua kabsat. We must honestly examine our lives in the light of the Word of God. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Dito Salmo 119 verse 105. Kunana ditoy 119 verse 105. Ti saom ti silaw amang idalan kanyak may sa alawag iti dana apag naak madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Pagbalinan tayo kuma nga ti sao ni Apo Dios isu ti mang silaw kadag ti panpanunot tayo madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Isu ti mang silaw kadag ti panpanunot tayo kadag ti panagbiag tayo. Isu kunana ti saom ti silaw amang idalan kanyak. Isu nga pagbalinan tayo kumakabsat anapudno ti saot iti Apo tapdon pasukimat tayo kuman. Ken ni Apo Dios kadag iti panagbiag tayo. May katlo. Masapul nga paisuro tayo kuma kadag iti sasao ni Apo Dios. Masapul a paisuro tayo kuma kadag iti sasao ni Apo Dios. Masapul nga paisuro tayo kadag iti sasao ni Apo Dios. Isu nga we must be doers of the word, not only hearers only. Saan tayo kumalaing ama nagdengeg? No di ket di managaramid tayo kuma. Madaydayaw tinapateg ganagan ti Apo. Santiago kapitulo 1, versikulo 22. Kunana ditoy, ngem diyo alilawen ti bagiyo. Saan aumdas ti nga dumngeg kayo laeng. Babaen iti aramid. Ipakita yu ket di adumdumngeg kayo iti sao. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Isu nga ngem diyo alilawen ti bagiyo. Saan nga umdas ti panagdengeg laeng. Ngem masapul nga aramiden tayo met dagiti mangmangeg tayo. Masapul met nga aramiden tayo no anya dagiti mangmangeg tayo no anya di magkita tayo nga ibaga ti sao ni Apo Dios kadagiti biag tayo ayayaten nakabsat. Isu nga ibaga na nga saan tayo kumalaeng a managdengeg. No di ket di managaramid tayo kuma, managtungpal tayo kuma, managtulnog tayo kuma kadagiti sasao ni Apo Dios kadagiti bibiyag tayo. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. May katlo, we prepare for some extra trials and testing. Masapul met nga dati nakasalgada tayo kumakabsat kadagiti bibiyag tayo kadagiti extra kadagiti sobra ken dagiti mainayon nga no duma kapadasan testing ti panagbiag kabsat isu nga kunak idi na minsan nga no umay ti panakapadas Apo di pay nalalpas dayjay maysa adamanan sumaganad addapay di tayo pay nalalpas daywa adumanan ti umay nga problema ken kapadasan ti panagbiag. Napadasan nyo daytan kakabsat nga dimteng kadagiti panagbiag tayo. No kuma panangangket nasayaat kuma nga ana no agrarana Apo nakadado ngem no awan met latta. No aduma kasta ti kasta dagiti umay agapadasan iti panagbiag tayo kabsat. Isu nga masapul nga inton napasnek tayo adumakkel nga na espirituan ni Satanas napasnekmet nga sumupyat kada tayo. Napasnekmet amang babalaw kada tayo. Napasnekmet amang upay kada tayo. Napasnekmet amang yadayo kada tayo. Ito pa nagserbikan ni Apo Dios. Kapsat. Isu nga masapul nga nakasagana tayo kuma kadagiti extra.
dagiti adupay nga inayon tayo, panagibtur tayo, inayon tayo, kinabilag tayo, kinatibkar tayo kakabsat, iti pambati kan panagserbi tayo kan ni Apo Dios. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. So ako na ditoy, be prepared for more trials. Masapul nga isagana tayo, dagiti magbagi tayo, kadagiti dadupay nga trials. Kakabsat, kadagiti biyag tayo, because tribulation worketh patient. Itadadu nga panagrigat, at adumet a panaganos ti aramidan tayo. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Roma, Kapitulo 5, versikulo 3, kunana ditoy, agragsak tayo met, kadagiti regrigat tayo, tammo tayo at irigat, pataudan na ti panagiptor. Iso nga ulitan naman nanditoy, ti sao ni Apo Diyos, apanang balakad, kada tayo kakabsat. Masapul nga, agragsak tayo met, kadagiti regrigat tayo, tammo tayo at irigat, pataudan na ti panagiptor. Iso nga no, adda ti rigat tayo, masapul asursuruan tayo, ti umisem, agragsak, tapno rin ti kasta, ket saan nga dumagdeg, saan nga dumagdagsen, dagitoy. Ket no, adda nga panpanunutan tayo, tirigat, problema, kadagiti panagbiag tayo, adda nga dumagsen ti panagbiag. Kitain nyo kabsat, no adda nga panpanunutem ti problema, no adda nga panpanunutem ti rigat, addamot nga padagsenan na kaday ti rigat, ta isumat pampanunutin. Ta isumat isumat ti naimula, ta iti panunot tayo, di rigaten. Isu nga parparigatan tayo, dagiti magbagi tayo. No daduma kabsat, isu nga kunana ti sao ti Apo, ni Apo Diyos tinagsaw daytoy. Ni Apo Diyos tinagsaw ditoy. Kunana, agragsak tayo met, kadagiti rigrigat tayo, taammo tayo at irigat, patauden na ti panagiptor. Isu nga, habang nga adda tirigat dita, agiptor ka abagi, tanangarod. Ngem ni Apo Diyos, kunana, anak ko, ikang katipigsam, hanga dahil tayo busali. Hindi na Tagalog, busali, kunada. Ngem da tayo nga Ilocano, anak ko, papigsain ka, praise God, hallelujah, tulungan ka, agiptur ka, pagbaligyan ka, madaydayaw tinapatay, nganagan ti Apo, apay ngamin. Kapsat, gabuta kat katawaam, dayarigat, nga sagsagabaen, gabuta kat katawaam, dayapan nakapadas, kaya't ni Apo Diyos ko na naragsak dahil anak ko, tam muna, nga pagbaligyek, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Praise God. Kakabsat, kasapulan tayo dagitoy. Kadagitoyan mo udi ngalal daw, dagiti panagbiag tayo. Isu nga, Christian growth is not automatic. Christian growth is not automatic. Han nga automatic, nga dagdagos, iti Christian one na panagdakkel, kabsat, kadagiti panagbiag tayo. Ti may isang ubing, ado dagiti masapul a pagdalanan na, aging gana a masursuruan amag na. Ti may isang ubing, ado dagiti pagdalanan na, aging gana a masursuruan amagapag na. May tublak, madugulan, anyaman pay, nga malakaman na, iti panagsursuro na amag na. No daduma, adami dayjay ubing nga nakalalisto nga makasursuro nga magna. Di basbasit met ti dugol na, basbasit met iti panagrigat na. Ngem adadamet dayjay ubing nga ay na duwa nga tawen na di pay unay makapag nagsursuro pay lang nga makapag naisot dayjay ti ubing nga adot dugol na, adot rigat na. Kakabsat. Isu nga kasta no daduma ti Kristiyano dayjay na di han unay nga dumdumngeg, han unay nga mangipapapati ti panagserbi na isut no daduma ti adot dugol na, adot ti rigat na, ta dimet ngamin dumdumngeg iti sao ni Apo Dios. Isu nga kakabsat, masapul nga dumngeg tayo, kat aramiden tayo met ti maibagbaga kada tayo, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Christian maturity, kakabsat, masapul nga agtultuloy, itultuloy, o hantayo ako na, dakkelakon, hangkon masapul, kasapulan tayo, tina Christian one, nga panagdakkel, madaydayaw tinapateg nganagan ti Apo. Tina Christian one, apanagbiag, kankanayon, ngagtultuloy, di agsardeng,
Don't give up. Hantay nga ag-give up ko magkakabsat ti panagserbi tayo ken ni Apo Dios. Masapul agun udan tayo aging gana amagteng tayo dayay dalan kapag pagnaen tayo madaydayaw tinapatig ganagan ti Apo. Ni Apostol Pablo kunana san agaputan agun-ud ako nakagun-ud akon ngem may sa teramidek agtarayak asipipinget ngagtuloy iti basang wanak tapdon magun-ud ko ti gungunak. Madaydayaw tinapatig nganagan iti Apo. Kabsat masapul, we must measure our spiritual growth. We must measure our spiritual growth by the Word of God. Daya sao ni Apo Dios laeng ti makarukod iti na Kristyanuan ngay dadakkel tayo. Madaydayaw tinapatig nganagan iti Apo. Kabsat. San tayo met nga rukoden dagiti sabali nga tattao. Kabsat. We must not measure ourselves by other Christians but by the Word of God. Tilaing sao ni Apo Dios iti mabalin amang measure mangrukod kada tayo kada iti panagbiag tayo. Examination are good for spiritual growth. Examination are good for spiritual growth. Christian has been saved for 10 years or 20 years does not guarantee that he or she is matured in the Lord. Iti kinabayag, iti pamati, iti panagserbi kaniya po Diyos. Saan nga iso ti mang guarantee no kasanot kinamatured tayo, iti panagserbi tayo kaniya po Diyos kakabsat. At dada dagiti nakabaybayagen amamati, nakadadon nga tawtawen, nga dadat ijay uneg, iti simbaan, ngem awan pay nananay anak Kristyanuan nga dadakkel kadakwada. Awan pay awan ti kinamanagteppel kadakwada, awan kinaaros kadakwada, awan ti panagiptur kadakwada, awan ti ayat kadakwada. Nakabaybayag dat ije uneg iti simbaan when ije uneg iti kabilyan. At damet dayjay makabulan pay laeng when lima abulan da pay laeng ngem makitam ti biag da na espirituan nakamat mature den nakadakdakkelen dayjay na pananen ti sao ti Apo kadag iti bibiyagdan madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo kakabsat. Isu nga matured Christians are happy Christian and useful Christian madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Ulitek kadi kakabsat, matured Christians are happy Christians and useful Christian madaydayaw tinapateg nganagan ti Apo. Madaydayaw tinapateg nganagan ti Apo. Kristiyano nga naragsak, Kristiyano nga pausar ija uneg ti simbaan, pausar kadagiti talento nga dakadakwada madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Isu nga kakabsat, sapay kumat at tarigagayan tayo ti dumakkel madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Isu nga masapul nga ma-encourage tayo kuma dagiti sabsabali nga dumakkel ken rumang ay iti na Kristyanuan a panagbiag madaydayaw tinapateg nganagan ti Apo. So iti daytoy nga Rabii Church kabsat amamati kani Apo Dios itata iti daytoy nga Rabii. Masapul tayo ti repentance and faith. Panagbabawi ken pamati. Ket anyaman dagiti na aramid tayo. Anyaman dagiti na isawsawang tayo na isasao. Hantayo man nga nagbalin, nga managteppel, kadagiti naglabas, nga nakadadun nga tawtawen. Hantayo man nga nakaiptor, kadagiti adun nga tawtawen, ti panagserbi tayo ken ni Apo Dios. Iti daytoy nga Rabii. Masapul nga isuko tayon ken ni Apo Dios dagitoyen. Nga nagkapuyan tayo, nagkurangan tayon, hantayon nga nararami didi. Ngem itatan nga Rabii, kuna tayo kumaapo, pakawanen nakon, agbalbaliwakon, kayat kon, iti mapabaron, iti panagbiag ko, ken ka, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Kayat kon, nga maaddaanakon, iti nananay,
ken pudnon apamatikan ka, ket tibiyag kun ited kun ken ka, madaydayaw tinapateg nganagan ti Apo kabsat. Isu ako na dito, repentance is a change of mind. Repentance is a change of mind. Dayay nabalbali no agbabawi tayo, masapulen ap nga balbaliwan tayon dagiti panpanunot tayo. Tano na duma dagiti panunot isot mangimpluwensya kadagiti dildila tayo. No na duma dagiti panunot isot mangimpluwensya kadagiti ibaga tayo ang makapasakit. No na duma kabsat ngam dayto itatay ti dayto garabii. Masapul nga agbabawi tayo, pabalbaliwan tayon. Dagiti panunot tayon kani Apo Dios tapnon ibabawi tayon. Daytoy anagbasulan ken nagkurkurangan tayo kani Apo Dios. Madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Ulitek kadi, repentance is a change of mind. Daya panang balbalo iti panunot. Ket no mabalbaliwan ti panunot, that leads to change of heart. Babalbaliwan maten ti puso tayo. Hallelujah. Ket no nabalbaliwan maten ti puso tayo, that lead to change in action. Praise God. Hallelujah. Daytoy kuma kakabsat. Ti mula tayo, ti puso tayo, ken pagbiyagan tayo itata. Ulitak kadi, daytoy ibagana kada tayo. Nga mensahe akayat ni Apo Dios. Nga madda kada tayo itata. Repentance is a change of mind that leads to a change of heart, that leads to a change in action. Praise God. Hallelujah. Isuwain to naddan daytoy kadagiti biyag tayo. Kakabsat. May ayo tayo ni Apo Dios, maparagsak tayo ni Apo Dios. Gaputa binalbaliwan nan ti panunot tayo, binalbaliwan nan ti puso tayo, binalbaliwan nan dagiti aksyon tayo na duma, handa nga nasayaat. Gaputa ubing paylaeng. Ngem idatan kayat ni Apo Dios, anak ko, kunana, balbaliwan mo dahil aksyon mo, balbaliwan mo dahil pusom, balbaliwan dahil panunot mo. Praise God. Hallelujah, kakabsat. Isuwa ko na ditoy, ni Apo Dios ibilin na, ditoy kakabsat, Aramid, Kapitulo 17, versikulo 31, God commands all people everywhere, sa dinuman, hanlaing nga kada tayo dito CF, sa dinuman, anunod tinga lugar, kunana dito, God commands all people everywhere to repent, kaya't na nga, agbalbaliw, mapabaro kuman, tibiyag, dahil na taon. Aramid, Kapitulo 17, versikulo 30 kan 31, kunana dito, pinalabas ti Diyos, dagiti tiyempo, idi panakamuken kwa na ti tao. Ngem ita kunana, bilinan nan ti amin at tao, bilinan nan ti amin at tao, at alikudan dati kinadakas da. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Verse 31, tain tuding na ti aldaw ti panahukum nanto asililinteg iti entero nga lubong. Babaen iti pinili na nga tao. Inted na ti pamaneknek kadag ti amin at tao. Babaen ti panagungar na iti dayta nga tao. Isu nga kakabsat, ita iti daytoy nga rabii. Ibagbaga ti Apo. Kada tayo amasapul nga agbabawi tayo kuma. Isuko tayo kuma tibiyag tayo. Gapo ta ibagana ditoy ngan pinalabas ti Dios ti tiyempo ti panakaamuken kuana ti tao. Isu nga itatanaamwan tayon ni Apo Dios. Gapo ta amammo tayon ni Apo Dios kakabsat. Ibilin na kada tayo nga taliko. Dan tayon dagiti inuubinganen nga aramid iti ubing ket agbalin tayo kuman nga natainganen amamatiken ni Apo Dios. Talikodan tayon dagiti kinadakes iti banagbiag. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isu nga ni Pedro kabsat inbilin na in kasabana iti aldaw ti Pentecostes. In kasabana daytoy. Aramid Kapitulo 2 versikulo 38. Kunana ditoy kinunana kadakwada ni Pedro, agbabawi kayo. Kadag ti basbasulyo, pabunyagan kayo tinagan ni Jesucristo. Tapnon mapakawan dagiti basbasulyo. Ket awaten nyo ti sagot iti espiritu. Madaydayaw tinapatay ganagan ti Apo. Isot ti sangalubungan kayat ni Apo Dios nga agbalbaloy kuma.
agbalbali kuma, agpakawan kuma ti tao, anakabasol kan kuana, kat itadda kuma ti biyagda ken ni Apo Dios, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isuwa ko na dito, agbabawi kayo, kadag diwas basol yo. Isuwa kakabsat, awan tinalinteg uray maysa, kakabsat, awan tinalinteg uray maysa, kasapulan tayo ti panagbabawi, kasapulan tayo nga isuko ti biyag tayo, kasapulan tayo ti panagpakawan kani Apo Dios, kadag ti anyaman nga nagbasbasulan tayo kan kuana, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo, ket kalpasan na kabsat napakawan tayo kunana, awaten nyo ti sagot iti Espiritu Santo, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo kabsat. Isu nga masapul, awatan tayo ni Apo tayo nga Jesus, akas man nubot kan mangisalakan kada tayo, kadag ti panagbiag tayo. Juan Kapitulo 1, versikulo 12, kunana ditoy, ngem at damet dagiti mawat ken mamati ken kuana, isud gapu nang inikkan na idati kalintegan, ngagbalin nga anak iti Dios, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. So iti daytoy nga rabii, masapol nga awatan tayo, ni Apo tayo nga Jesus, akas manubot ken mangisalakan tayo, ket isuko tayon dagiti biag tayon, itad tayon ti biag tayo kan kuana, sakbay nga dumteng ti aldaw, nga panangalat ti Apo kadag ti biyag tayo. Wenno sakbay nga umain ni Apo tayo nga Jesus, madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Isu nga ti daytoy nga rabii kabsat. Tarigagayan tayo kuma. Iti agbiag nga dumakkel nga na Christian one, madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Dawatek kali nga magipagtakder kayo kanyak. Hallelujah, Lord. Oh God, madaydayaw ka Apo. Agkararag tayo. Oh, hallelujah, Lord. Madaydayaw tanapateg ganagan mo Apo. Madaydayaw tanapateg ganagan mo Dios. Iti daytoy nga rabii Apo Dios. Nagsao ka kada kami amami nga nalangitan. Makitam ti kinasya sino mi itatta Apo dito sangwanam. Makitam ti sagtunggal may sa kada kami o Dios. Agsasao ka iti personal kada kami itatta amami nga nasantuan. Lord, ipagpakitam kada kami Apo Dios. Iti kasasaad, kababalin ti maysa nga ubing. Duma awan ti kinaanos, awan ti kinamanagtepel, panagiptor ti maysa nga ubing. Lord, dawatek kadikan ka. Pakawanan na kami. Pakawanan na kami, Apo. Pakawanan na kami. Tano na duma, Lord. Kasla kami laubing. Kasla kami laubing, Apo. Kami tinay ito'y garabi, Apo. May amman nga danunam, ti puso mi itata. Tapno ni tigasta, Lord, agbalin kami matan nga managtepel, managiptor, anos, managanos kami kumaapo. Tikadami, ti dahil nga biyag na kadado, dagiti dumteng, nga parikot, problema, dadagsan ti panagbiag. Gabibagam ka na kami, tayo ti dahil nga garabiya po. Sikat tumulong ka na kami. Pagbaligyan na kami. Kadang ito'y kadumteng, kakapadasan ti panagbiag, kanunad duma. At nanag ito'y, kadang iti panagbiag mi Lord. Nga mahapo, iti na ito'y garabii. May aman ngagsao ka kada kami, Lord. May aman ngagsao ka kada kami. Kat kunam kada kami itata, tinayto nga rami, anak ko, agtuloy kalaeng. Siyak ti tumulong kad ka. Kalasag mo. Siyak ti pigsam, siyak ti balegim. Kasta ka di, Apo.
Arabi na binata ka na kami, tinay ito yung arabi, Lord. Tiyempo na kinaldawe na po, Diyos, panawene na po. Nga masapul nga mapabaron, dagtibiyag mi. Mabalbaliwan, dagtibiyag mi na po, Diyos. Iso nga tinay ito yung arabi, Lord, bayam nga baliwan na kami na po, kat palubusan na kami tano Diyos, nga mangbalbali, mangpabaron, kasag tibiyag mi, tata, maming nalangitan, hanmi, Apo Diyos, nga maidulin, ti kinasya, sino mi, sa armi nga mailumengkan kano, anya kami dito sa angwana, Apo Diyos, iso nga Apo, bayam nga sukim matem ti puso mi, bayam nga sukoy matem ti panunot mi. Bayam nga sukoy matem dagiti aksyon mi nga no duma po Dios. Ikatem amin dagito yan apo. Asan anasayaat. Kadagiti aksyon mi, kadagiti puso mi, kadagiti panunot mi. Ikatem amin ang dagito ya po Dios. Ikatem amin ang dagitoy. Kat pabarwe mo na po Diyos ti panunot mi. Pabarwe mo dagiti puso mi. Pabarwe mo na po Diyos dagiti aksyon mi. Tigtigday mi. Kababalid mi, Apo Diyos. Oh. Madaydayaw ta na patiganagan mo, Apo. Madaydayaw ka. Pakawanan na kami, Apo. Pakawanan na kami. Madaydayaw ta na patiganagan mo, Diyos. Madaydayaw ka, Apo, madaydayaw. Lord, agyaman kami. Bendisyonam, dagdi kakabsat, ganagdangig ka na kami. Sapay ka di Apo, ta mariknada met ti presensya, mariknada kumamit na sagid mo, kadakwada itata. Kat Lord, isuko na kumamit ten ti biyag na ken ka, kat pabalbaliwan na kumamit ten ken ka, Apo Diyos. Madaydayaw dahil na patiganagan mo. Itultuloy mo, Apo Diyos, iti makagaaddakan mang bendisyon kada kami. Itultuloy mo ti agsaw kada kami, Apo. Amay kabutinagan na Jesus nga po, midawatag amin na gitoy. Amen. Hallelujah. Praise God. Praise God. Hallelujah. Glory to God. Glory to God. So, aramidan tayo, iti dahito yung arabi kabsat, iti pananglagip, iti panakailansa, panagtuok, panagrigat niya po tayong Jesus, mabayanin iti pananglakam tayo, iti communion, iti dahito yung rabi, praise God, hallelujah, dawatik nga makipagtakder kayo, kanya kabsat. Glory to God. Hallelujah. Pakilukat yun, deta adda kayo. Deti makinrabrabaw. Daya ostya. Wino titinapay. Sa di may kaduwaket deti ko. So, adan kada kayo, kapsat, naala yun na jay ostya. Tinapay. Medyo narigat laing dito eh. Praise God. Pakingato yun, dayjay ostya kabsat. Kunada dito eh, nangalamet iti tinapay, ket kalpasan ti panagyaman na iti Diyos. Pinisi na, sana inted kadakwada kunana, dayto iti bagik, maited ngagpaay kada kayo. Aramiden nyo daytoy, apang laglagip kanyak. Lakamen tayo. Dito met kupa kapsat. Baki nga tuyo. Kastamet kalpasan ti panangrabii inted na kadakwada ti kupa. Ket kinunana. Dahito ti kupa ti baro apak panakitulag ti Diyos kada kayo. Mapatalgadan iti darak amay buyat para kada kayo. Inumen tayo.
agkararag tayo. Lord, iti da ito'y nga rabi agyaman kami ti panda kay karibi. Ti panaglakam mi Apo Dios. Iti communion ita iti da ito'y nga rabi pananglagip mi Apo Dios iti papatay ni Apo mi nga Jesus. Lord, agyaman kami tani Apo mi nga Jesus isu ti tinapay ti biyag. Tinapay ti biyag amang pennek kadagiti kararuami. Agyaman kami ti pannak ay karimi, Lord. Madaydayaw ta napateg ganagan mo. Agyaman kami met iti dara ni Apo mi nga Jesus ganagayos ijemanta iti Kalbaryo na ibuyat gapu kadagiti basbason. Agyaman kami ti pannak ay karimi tapnon inbagam iti addakat ijay cross ama pakawanem ida. Lord, agyaman kami ta pinakawan na kami. Inalam ti lugar mi Apo ijay cross. Gapu iti dara ni Apo mi Jesus. Isu tinangugas kada kami Apo. Kat isumet daytoy ti max experience yami mapadpadasan mi iti pan nakawayaw-wayamin ti basol. Madaydayaw tinapateg ganagan mo Apo, madaydayaw ka. Isu nga dawatek ka di Apo Dios. Ay tuloy mo Apo. Timangted iti adupay nga namnamami. Tapno tuloy mo met Apo Dios ti agserbi ken mamatikan ka. Madaydayaw ka o Dios, madaydayaw ka. Amay nga po tinagan na Jesus nga po mi dawaten mi amin dagitoy. Amen. Praise God. Agtugaw kayo kapsat, kumanta tayo ti may sa kanta ket kumanta tayo ti may sa kanta ket tiyempo na tapno ited tayo metten dagjay. Offering tayo seed faith, offering tayo iti Apo. Ket sakbay na agkararag tayo kadi. Lord, madaydayaw ta napateg nganagan mo. Agyaman kami launay Apo Dios. Iti panang sursurom kada kami. Tapnon mangted kami kadagiti offering mi Apo apag serbimi kan pagdayaw mi kan ka. Ibagam kadagiti sa umapo nga nagasgasat iti mangted ngem ti umawat. Ibagam kadagiti sa umapo Dios nga luktam to dagiti taw-tawa iti langit tapnon ibukbuk mo iti adupay nga panang bendisyon mo kadagiti anak mo Apo nga mangted. Isu nga sapay kadi Apo Dios nga bendisyonam dagitoy nga kabsat iti panangaramid da panagtulnog da iti saom nga mangted. Ket sapay kadi Apo nga pagasatem ida, tulungam ida, idalan mo ida, ket ited mo pay iti adadu Apo apan ang pagasat kadakwada kadagiti panagbiag da. Madaydayaw dayta napateg nganagan mo. Ket ikkami da Apo kadagiti nabaknang asalun at ken pigsada iti naldawaldaw. Amay gapu tinagan na Jesus nga po mi dawatek amin dagitoy. Amen. Praise God. Hallelujah. Oh God. Siksik, ligligat umaapaw, magbigat pa. Panginoon, tayo ay magbigay. Praise God. Hallelujah. Dawatek kadi nga mapantayon ti closing prayer. Dawatek ka ni Sister Vilma ta idalan na tayo ti panagkararag kakabsat. Praise God. Hallelujah. Oh God. Hallelujah, Lord. To Oh God. God be the glory. To God be the glory for the things He has Glory to done.
has saved me with His power. He has raised me to God be the glory for the things He has done. Hallelujah. Yes, to God be all the glories. To God be all the glories. To God be all the glories for all that He has done. Hallelujah. Purihin ka, Panginoon. Purihin ka sa aming kalagitnaan. Tunay nga, Panginoong Diyos, hallelujah, ang aming pinag-aralan. Hallelujah. Kaming mga anak mo, kaming mga Kristiyano, Panginoon, ay hindi dapat nananatiling mga bata, isip bata, kundi Panginoon, hallelujah, lumago kami sa iyong salita. Lord, we will grow, O God, in your word, in the mighty name of Jesus, at hindi laging tinatapik, hindi laging tinatawagan, hindi laging pina-follow up dahil, Panginoon, Lord, ayaw naming manatili na bansot na Kristiyano, kundi, Panginoong Diyos, kami ay matagumpay na matured Christians in Jesus' name, in Jesus' name. Hallelujah. Ano man ang ginagawa ng kaaway na si Satanas upang kami ay maging bansot na Kristiyano, we rebuke in Jesus' name. In Jesus' name. Hallelujah. Espiritu ng being sensitive. Hallelujah. We rebuke you in Jesus' name. In Jesus' name. Hallelujah. Lord, gusto namin, Panginoon, sa iyong kaharian. Magamit mo kami, Panginoon. Hallelujah. Nang matagumpay. Magamit mo, Panginoon, ang bawat isa sa amin ayon sa iyong kalooban. At hindi laging nakaupo, Panginoon. Kaya naman, Lord, dalangin namin, Lord, tulungan mo kami. Tulungan mo kami, Panginoon. Let your hands extend upon us, O God. Extend your hands upon us, O God. At Lord, hallelujah, lumago po kami, Panginoon. Lord, lumaki kami bilang isang Kristiyano. Lord, isang Kristiyano, isang anak mo, nananampalataya, Panginoon, na meron kang gagawing maganda sa aming buhay, nananampalataya, Panginoon, na kami ay itatayo at Lord, itatayo ang bandera ni Jesus sa aming mga buhay in Jesus' name. In Jesus' name, that Jesus is Lord over the lives of all your people. Hallelujah. Jesus is Lord over here in Commission for Christ Fellowship. Hallelujah. Salamat, Panginoon, sa iyong paalala ngayong gabi. Salamat muli, Panginoon, sa iyong paalala na Lord, kami po ay hindi dapat manatili na mga batang Kristiyano. Kundi, Panginoon, kami ay lumago, lumaki. At Lord, magamit mo rin, Panginoon, ang bawat isa sa amin para sa iyong, Lord, kapangyarihan, para sa iyong kaluguran, Panginoong Diyos, upang malugod ka sa aming mga buhay. Hallelujah. Kaya naman, Panginoon, ang buhay ng bawat isa sa amin, Lord, itinatalaga namin sa iyo. Ipinagkakatiwala namin sa iyo, Panginoon. Hallelujah. Take full control to each one's lives, O God, sa bawat buhay ng iyong mga anak. Lord, salamat sa buhay ng iyong lingkod, Panginoong Diyos, na ginamit mo na maghayag ng iyong salita. Salamat, Panginoon, sa mensahe mo sa aming kalagitnaan. Salamat, Panginoon, sa paalala na dinala mo sa aming kalagitnaan sa pamamagitan ng kanyang buhay. Lord, salamat sa kanyang masunuring buhay, Panginoon, na Lord, tumutugon sa iyong calling sa kanyang buhay. Lord, 10 ng kanyang pamilya, pagpalain mo po sila, Panginoong Diyos. Hallelujah. At Lord, gamitin mo siya mightily sa iyong ubasan, Panginoon. Lord, kung paano mo ginagamit, Panginoon, sa Ilocano service, Lord, we pray, O God, magamit din siya, Panginoon, sa Tagalog and English service, O God, in Jesus' name. Hallelujah. Lord, walang imposible sa iyo. Lord, inilagay mo sa bibig ni Jeremiah ang kanyang sasabihin. Sinabi niya hindi niya alam ang kanyang sasabihin. Pero Panginoong Diyos, idilagay mo sa kanyang bibig ang mga sasabihin niya. Kaya naman, Panginoon, hindi imposible, Panginoong Diyos.
ang aming pastor na ginamit mo, gagamitin mo rin, Panginoon, sa Tagalog and English service in Jesus' name. Maraming salamat, Panginoon, sa iyong mga anak na nakinig ngayong gabi. Lord, sa iyong salita, nawa, Panginoon, ang butil ng iyong salita na naitanim ngayong gabi. Lord, tumubo, Panginoon, at mamunga. Hallelujah. Na ang dalangin namin, Panginoon, there shall be manifestation of your word sa bawat buhay ng iyong mga anak. Salamat, Panginoon. Hallelujah. At Lord, sa aming paglabas sa bulwagang ito, Lord, salamat, Panginoon, sa katagumpayan na aming natanggap. Taglay-taglay namin, Panginoon, ang katagumpayan na ito sa aming pag-uwi, sa pansamantalang mga tahanan namin, Panginoon. Salamat, Lord. Silyuhan mo ng iyong banal na dugo ang iyong salita na aming natanggap, ang katagumpayan naming natanggap, at wala nang magagawa ang kaaway sa mga katagumpayang ito na aming natanggap. Hallelujah. Lord, maraming salamat. Lord, ibinabalik namin sa iyo lahat ng papuri, pagsambat, pasasalamat in the mighty, mighty name of Jesus. Amen. Hallelujah.